Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Koman sa va ? Sa va ? Hein, bin, ou fine mèt tout tablié é tou. Toujour, pou fé zès. Pou fé zès. Rienk zès. Fé zès. Hein ? Ah bon, dakor. Zordi, nou na la kuizine de Madagascar, la. Romazava. Ouais, bin, sa fé in romazava. Hein, ou di ou manz pa romazava, ou ? Sé pou sa ou la amenn in pé kabri masalé, ou sa fé in kabri masalé. Non, nou fé in ti kari a koté, mé mi vé dir, na pa késtion mi manz pa, ma pa abitié. Pa abitié. Hein, donk, sé koi, le brèd donk, de, non. É an plis, mi koné pa. An plis, ou koné pa. Ouais, donk, mi pou fé, o ka ke néna lopal, mi koné néna zafèr dèrièr. Ouais, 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 ouais. Hein. Mi fé toujour in ti zafèr pou sèrtin pèrsone. Bin ouais, hein. Mé la, an 1960, la, nou lé an 2021, nou na 61 an, hein, la fèt de lindépandans malgash. Koné, mé ma pa suiv sa tro, mi koné pa tro. Bin voilà, néna dé Malgash ki ariv. Ah bin, sa va, sa va, sa va, hein. Mé bon, alor, ok. Bonjour. Koman sa va ? Ça va bien, merci. Ça va ? Bonjour à tous. Ah bin, bonne fête aussi, parske nou lé ankor dan la fèt de lindépandans malgash. Merci beaucoup. Hein ? Dakor, alor. Fête d'indépendance malagasy. Voilà, voilà, hein. Bin, bonjour, bonjour. Hein, bonjour tout le monde. Eh ben, bon, aujourd'hui, c'est toi qui cuisines, alors ? Non, c'est monsieur. Ah, c'est monsieur là-bas qui va cuisiner. Hein, lès ali, li va ni talèr. La, kan li trouv in bar, li rès a koté, li. Hein, ou la vi sa, hein ? Ben oui. Voilà. Bon, ben, mi lès azot instal azot, épi mi revien talèr, hein. Allez. Voilà. Voilà, Toto, i fé revenir son masalé. Hein ? Ou anlèv dolo dedan. Oui. In ti pé de sèl. Ouais, sé bon. In ti pé silon. É apré, ou lès ali rann son. Ouais. Mé pa li port la piès zordi. Non. Masalé kabri, la fine fé bonpé, nou osi, hein. Ah oui, tout le monde connaît ça tellement. Tout le monde connaît maintenant comment il fait masalé kabri, hein. C'est bon. Bonjour Jean-Claude, koman sa va ? Sa va bien ? Sa va, sa va, sa va, sa va. I fé lèr ke zordi nou sa fèt lindépandans La Rényon sur Kanal Austral. Pa lindépandans de La Rényon, hein ? Non, Madagascar. Ah. La pankor fini, mon frèr. La fête de l'indépendance malgache. La fête de l'indépendance Madagascar. Donk, i fé sur Kanal Austral. 1960, 2021. Voilà, voilà, voilà. 61 ans, hein. Ben, bienvenue. Lé bon. Hein ? Mèrsi, mi sa va, azot, hein. Koman i di bienvenue ? Tongasoa. Tongasoa, ben oui, oui, oui. Ouais, on répond misaotra betsaka, misaotra betsaka, misaotra tompoko. Misaotra tompoko. Misaotra, misaotra. Sandria, comment ça va, Sandria ? Oui, ça va très bien, merci. Sandria avec ses lunettes noires. Ah oui, c'est gard, hein. Ah ben, t'es une star, c'est normal. Apparemment, quand on porte ça, c'est devenu star. Ben voilà, voilà, voilà. Et c'est pas la bière qu'on boit à Madagascar, là, hein ? Ah non, c'est pas TSB. Ah non, non, parce que là-bas, c'est Tristar, non ? Ouais, c'est la société Star. Voilà. Voilà, voilà, hein, exactement. Alors, aujourd'hui, qu'est-ce qu'on va faire, là ? Voilà. Aujourd'hui, on va faire toujours comme d'habitude, les romazava, mais c'est à la façon de, peut-être il faut tourner les caméras, à la façon de monsieur. Ben, comment ça va ? Bonjour. Bonjour. Ah, vous êtes comment ? Ah, moi, c'est Yanis. Yanis, Yanis. Ah, ou fé romazava dopi kan ? Ben, depuis que Sandria m'a appris. Donc, c'est une découverte. Donc, tu passes le message, alors ? Ah, mais non, mais c'est grave et dangereux parce que depuis que J'ai appris à, je lui donne un peu les recettes. Oui. Mais c'est lui qui fait mieux que moi, c'est ça le problème, là. Ah, d'accord. Parce qu'un créole customise un peu le romazav, non ? Tout à fait. Hein, voilà, hein. Mèt in ti grin d'sèl, comme on dit. Un petit grain de sel dedans. Lé bon, alors, mi revien dans un instant. Alors, Sandria, c'est qui à côté de toi ? C'est ma copine, elle s'appelle Kadé. Kadé. Kadé, oui. Kadé, hein, d'accord. Toi, tu fais romazav aussi ? Moi aussi, j'ai fait un petit peu, mais bon, c'est elle le plus. C'est lui le plus fort. Ah, bon, d'accord. Mais c'est elle le plus fort. Mais Sandria, c'est quoi zot deux là, comme ça, avec des lunettes noires, comme ça ? Ah non, mais on veut devenir une star. Ah bon, d'accord. Mé ouais, in kou Patrick à côté. Comment ça va, Patrick ? Ça va. Ou la vi banna, bann star an linèt noir konm la ? Oui, bann star an linèt noir, ouais. An linèt noir. É Christian osi la. Bonjour Jean-Claude. Bonjour. Ou pé mèt linèt noir ou alor ? Non, non, non. Moin lé noir d'orizine, donk. Ah, noir d'orizine, lé pa bon alor. Ok, alor. Donk zordi, bin, moin va voir in kou koman i fé lo romazav. Oui, bon, ou koné lo romazav. Mi èm kopié, mé non, mé donk, mé bon, voilà. D'accord, alor. Alors, Sandria, bien, peut-être, Yanis, dis-moi, hein. Ah oui, c'est mieux. Du coup, c'est quoi le nom dans le, moi, ça dit Sandria, Sangria. Non, aujourd'hui, bois pas de vin avec des fruits à l'intérieur, hein, non, non, sangria. Et donc, on a du poulet, on fait ça au poulet. Oui, au poulet, oui. Hein, i va alé la, la. On fait assaisonner le poulet, alors, hein. Oui, un petit peu, oui. De sel, poivre. Oui, un petit peu. Seulement sel, poivre ? Oui, seulement sel, poivre. Seulement sel, poivre, hein. Alors, c'est Yanis qui fait la, bien, c'est ça. Ah, vous le faites ensemble. Les consignes, ouais. Sel, poivre, hein. Sel, poivre, ouais. Et le poulet était coupé en petits morceaux comme ça. Il y a à peu près combien de poulet, là ? Là, on a environ de 5 kilos. 5 kilos de poulet ? 5 kilos de poulet. 5 kilos de poulet pour à peu près 20 personnes, on m'a dit. Oui, 20 personnes. Non, mais il y aura reste, hein, parce que nous, quand on fait pour 20 personnes, ça fait multiple, ça fait 40 personnes. Ah bon ? Oui. D'accord, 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 d'accord. Ah non, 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 tu commences deux fois. T'inquiète, ah bon ? Voilà. Donc, ça, du poulet, hein, il y a du chou là, c'est pour le romazav, ça ? Oui, ça, non, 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 ça c'est, ouais, j'ai oublié. Ça, c'est pour les beignets. C'est des beignets, tu vas faire des beignets. Oui, je vais vous faire découvrir un beignet, nous on fait à Madagascar. Oui, hein. C'est une façon malgache, j'ai déjà préparé la pâte, j'ai désir, alors, ben oui, mais qu'est-ce qu'il y a dans la pâte, alors ? Dans la pâte, il y a rien d'abord, hein. Ah, ben, s'il y a rien, ben, non, là, c'est vide. Non, là, il y a rien, mais je vais mettre sel, poivre. Non, mais comment tu as fait la pâte ? Dis-moi un petit coup. Non, la pâte, je mets juste de l'eau. De l'eau, de la farine ? La farine, c'est tout. Là, pour le moment, c'est de l'eau, la farine, mais j'ai laissé... Non, pas encore sel, hein. Ah ouais. Ouais, tu as laissé poser, seulement poser. Voilà, j'ai laissé comme ça, que de l'eau et de la farine, là, pour l'instant, hein. Voilà. C'est ça, hein. Et après, je vais rajouter du tomate, oignon vert, chou, sel, poivre, avec un petit peu de piment. Un petit peu de piment, alors. C'est sûr que c'est des beignets ? Ah, dangereux. Hein ? Dangereux ? Dangereux. Dangereux. Tu manges ça une fois. Tu vas chercher, c'est où, mais on trouve plus. Ah bon ? D'accord, alors. Il faut prendre les recettes, hein, comme ça. Bon, d'accord. On va bien suivre la recette dans un instant, hein. Ah, quand vous arrivez chez vous, vous faites la même chose. Voilà, voilà. Et donc, le romazav, Yanis, hein, nou néna forcément, hein, ce qu'on appelle ici, brèd mafane. Anesthésie malgache. Mafane B, hein ? Anesthésie malgache. Anesthésie malgache, oui, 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 oui. Toto ki lé lot koté laba, ousa i lé Toto, li ? Toto, ah, Toto, té fé kui son manzé laba, la. Té fé kui son kabri, la di konmsa, li manz pa sa, parske apré, la, hein, li san pi son boush. Il a dit, il va me faire goûter. Cabri. Et c'est vrai que lorsqu'on a mangé ça, ben, on peut arracher les dents. On dirait, non ? Arracher les dents, hein. Il a dit, danse, même sans musique, on danse. Même sans musique, on danse. Oui. Lé bon, alors, donc, brèd mafane, et puis des brèdes aussi. Le brèd choutine aussi. Brèd choutine aussi, ici, hein. Voilà, donc brèd choutine, brèd mafane, du poulet assaisonné, sel, poivre, et ensuite après un peu de gingembre, des oignons, et pas de tomate dedans. Si, avec tomate. Avec tomate aussi, alors, hein ? Oui, un petit peu de tomate pour donner un peu de couleur rouge, là. Voilà. Et goût aussi, bien sûr. D'accord. Et après, c'est dans l'assiette après. Dans l'assiette après, hein. Ah oui. Et là, on mange ça avec du riz ? Avec du riz. D'accord. Donc, après, on peut manger. Bernard, faudra pas oublier de mettre de riz, nous, tout à l'heure, hein ? Ouais, c'est vrai, en plus. Parce que des fois, il oublie, nous, ici, hein. Ouais. Ouais, ouais, ouais. Mais non, lé fasil, non, fé in romazav, la. Ben non, ben, lès, ben, la pankor komansé. Non, ben, mi gard les ingrédients, là, pour l'instant, hein. Ça, c'est que les ingrédients, mais après, mais Yanis, sa, li gingn la teknik. Oui, sa va, sa va. Li gingn la teknik, hein. Ben, lé bon, alors, ok, hein. Donc, voilà, tout est là. Nou sava, on attaque, alors ? Allez, c'est parti, hein. Allez, c'est parti. Allez. Toto, ou fé griy in ti pé touzour silon pou fé out masalé, ou ? Non, pou donn in ti gou, lé méyèr. In ti gou, fé griyé, hein ? Ouais, méyèr. Ah bon. La, out kabri laba, li tann revenir in ti pé, pa revenir, mé tann rann son lo, hein ? É apré sa, razout lo silon dedan, hein ? Patrick, mont amoin in ti kou, hein ? Patrick, ou néna in machin, hein, voilà. Ben voilà. La, la, pou rien, rien, rien dedan, apar de sèl, hein ? Non. Ke de sèl, hein ? Voilà. bèf dedan. Première étape, faire revenir le poulet, hein. Fo bien fé revenir ali avan ? Done la koulèr, bin. Zis pou la koulèr, hein. Mé ou fé revenir ali dan bonpé d'luil, ou, hein ? Oui, ou fé revenir asé dedan, hein. Ah, i rès pa tro lontan dedan, alor ? Si, done la koulèr, kan mèm. Done la koulèr, hein. Parske si ou mèt ali dan lo marmit dirèk la, Jean-Claude, hein, kom ou fé in pé la kantité la, apré, lo viann i kraz. Ah, ouais, ouais. La, fo gingn bien fé, a mon avi. Ouais, dakor, ok. Mi voi, mi voi. É la, tu nettoies le gingembre ? Oui, je nettoie le gingembre, tomate, je coupe les oignons après. D'accord, d'accord. Mais pourquoi tu tiens le couteau comme ça ? Ah ben, c'est l'habitude, ça ? Oui, l'habitude. Montre-moi un petit peu comment tu fais là. Hein ? Ah, d'accord, alors, à chaque fois, tu tiens le couteau comme ça ? Voilà, chaque fois, c'est comme ça. Ah, d'accord. Je vois Toto, Toto, t'es en train de piler. La fumée sort encore dedans. Hein ? L'odeur aussi, hein, le silon, hein ? Li lé fré. Ah, voilà, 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 voilà. Ankor dolo, ya. Ah oui, ankor in pé dolo, ya. Lé bon. É sa, sé 3 kilo kabri, la. I ranp pa kabri, hein ? Oui. Hein, i ranp pa, sa. Hein, i ranp pa. Non. Toto, sa, sé in ti pé zoignon, zépis, tout sa préparé la pou masalé, hein ? Ouais. La, lo kabri la fine rann son lo, tinn do fé, an atandan zépis, hein. Donk, fo revenir ali bien mèm, hein. Ouais. Bien rozé, hein. É ou kontinié, hein. Ainsi de suite. La, ou rajout zoignon, ou rajout out lay, zinzanm, piman. É ou la rajout tout de suit tout silon ékrazé, hein. Oui. Ouais. On mélanz tout in kou konmsa. Ah, piman, hein. Bien, sirtou, hein. Piman oublié. Sirtou piman, hein. Lé vèr, non ? Lé vèr, lé vèr, lé vèr, lé vèr. Marmay i manz pa masalé. Ah, di marmay i manz pa masalé. Ah ouais. É la, nou sa fé tout de suit, nou kolor ali tout de suit avèk son safran, o kurkuma. É la, ou rajout sa o fur é a mezir, hein. Li èm bien kan lé bien koloré, oh. Ah oui. Mé non, li èm bien, li, la koulèr, hein. Voilà. Erèzman, nou gingn manèv avèk Christian lot koté. Mèm li manz pa. Mèm li manz pa kabri. Ouais. Sa vien mal, ba, i manz pa kabri. Ouais, hein, sé rar, hein. Bin. É pourtan, li fé kui, hein. Pourtan, li fé kui, bin. Voilà. Avèk in ti pé masalé, in ti pé safran, la, hein. Zis pou bien kolor ali, la, lé bon, ya, hein. Voilà. La, Patrick, antretan, la parti rod in ti pé kaloupilé osi, lot koté. La, ou rajout lé tomat dedan, tout de suit, hein, konmsa. É mélanz ali tout de suit, hein. La, lé bon, marmit pa tro gran, pa tro ranpli. Non. Parske dèrnié foi, kan sé moin la fé la marmit, la té ranpli, hein. Ah, sé parèy, hein, parèy, hein. Ah, ouais, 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 ouais. Ou voi, moin, bin, in ti pé dolo dedan pou déglasé in ti pé o fur é a mezir. Hein, déglasé, oui, déglasé osi. Déglasé pa moin, parske na pa la glas dedan. Na pa la glas dedan ? Ah, ouais. É pi, dan in instan, lo masalé, hein. É kaloupilé, ou rajout a la fin, an dèrnié, ou ? Bin. Toultan, hein. Sa, sé mon ti... La, in ti pé dolo pou kui ali in ti pé. Bin voilà. San lo masalé, hein, san lo masalé dedan, hein. Li lé zoli, hein. Oui. Ouais. Na pa ankor mèt masalé dedan, li lé zoli koulèr. Ouais, ouais, voilà, voilà. In pé noir, la, zordi, hein. É la, lo masalé i ariv bien, la. Hein ? Ouais. Hein ? Lo masalé i ariv la, hein ? Non, mé lo gars lé galé. Hein ? Lo gars lé galé. Li lé galé ? Ah. Sé sa lèksprésyon in galé la. Sa fé kozman kréol, i vé dir in galé, ou in gouté. In gouté, in galé, mé kréol, ou lé bon. Tout sa. Lo gars lé bon. Ah. Hein ? Bon, la masalé alor, hein ? É sa, sé in masalé spésial, sa, Toto ? Non, masalé pou, ma aprann sa se matin avèk V. Ah, avèk V ? A kèl landroi ? Sainte-Marie. Sainte-Marie, V Sainte-Marie, hein ? Ouais. Voilà, é donk la, ou va remélanz bien, fé in gro plan dési, ou voi bien ke lo masalé la, antrin bien mélanzé avèk lo kabri, hein ? É sété pa in kabri tro dir, sa ? Ah, bin, mi koné pa. Nou va tèst ali talèr, hein ? Parske Patrick i ri, li, hein ? É la, sa rajout dolo. É la, sa lès ali kui apré, hein. É la, lo kaloupilé ke nou néna laba, la, é bin, se kaloupilé la, va rajout ali a la fin, hein. Ouais. Ou néna in pé d'moun i fé revenir lo viann avèk in pé kaloupilé dedan, non ? Ah, mé shakinn son stil. Shakinn son stil, alor, hein. Bin, ah, ou non, hein. Ah, ou solman la fin. Ouais. Ah. É i konplik pa. Konplik pa. Non. Ah. Ankor in ti pé dolo. Voilà. La pi bezoin rajouté. La, i kouv ali, épi la, sa li kui. Pa plis, hein ? Voilà. Sandria, sé koi sa ? Pilé zinzanm ? Oui, lé antrin pilé lé zinzanm. Lé zoli, sèt pilon la. Lé zoli, lo pilon ? Ah oui, danzéré mèm. Sé lo pilon Kanal Austral, sa. Ah, mé sa, sé vré. Na 13 an, na 13 an, se pilon la, isi la. Ah bon ? Ah, sa, sé vré. Bin, dopi lé promié kuizine k'nou la fé, lé la, hein. Non, mé sé kosto, fransman. I paré ke lo pilon la, hein, kan ou té mari la, hein, promié shoz k'ou té donn, sé in pilon avèk in kalou. Pa gagné. Ah, pa gagné ? Anfin, marmit osi, mé... Pa gagné. Pa gagné osi ? Bin, koman ou la fé ? Sé pa grav. Ou la pa manzé pandan 3 zour, ou la viv d'amour é d'eau fraîche. Ah, manzé kan mèm, bien manzé. Bien manzé osi. Pa gagné pilon, pa gagné marmit. Marmit pa gagné, pilon pa gagné. Pa grav. Ma gagné manzé, sa, sété sir. Ah bon. Bien manzé mèm. Donk la, tu piles les gingembre. Oui. Bonpé de zinzanm ladan, alor, hein ? Oui, i fo bonpé zinzanm, hein. Bonpé de zinzanm. Sa i donn la fors. Sa i donn la fors, voilà. Ouais. Tout sa, sé pou lo romazav, sa, alor ? Oui, sé zis pou lo romazav. Dakor, alor. Hein ? Ou ékraz bien oubien fo bien ékrazé, hein ? Ah, oui, sa. Abitié. Abitié, hein, voilà. I vol in ti pé partou parske lo pilon lé ranpli, mé voilà. Mé sé, fransman, sé zoli pilon. Sé zoli pilon. Sé in bon pilon. Pa gagné. Ouais, domaz. Ah, si j'ai gagné un truc comme ça, c'était bien pour moi. Bonjour, bah, ça va très bien. Ah. Et toi, ça va ? Moi, ça va, ça va. D'accord. Oui, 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 ouais. Bienvenue à toi. Ah, bin, koman, mé la dopi lontan, moin. Hein, bah, moi aussi, je suis là tout le temps, voyons. Ah, ouais, ou vien d'arivé, comme d'habitude, hein. Hein, hein. Oh là là. Ouais, é ou koné kosa i manz, mi sipoz. Ah oui, donc aujourd'hui, nous, c'est la thématique malgache, hein, puisqu'on fait quand même, on fait une cuisine qui est autour, hein, des mets malgaches et puis aussi de la fête malgache, bien entendu, la fête 1960. Voilà, 60. Parce que tu m'avais dit 1961, voilà, 61 ans, 1960, donc voilà. Et du coup, bah, aujourd'hui, avec, donc, Yanis de l'autre côté, Yanis et Sandria, et son ami ici présent, Cadet. Cadet, Cadet, voilà, enchanté. Donc, bah, aujourd'hui, nou sa fé in romazav. Voilà. Nou sa fé in romazav. Nou sa fé in romazav, hein. Ben oui, ben moi, mi vien d'arivé la, mi kontekstualiz in pé la shoz, mi mèt amoin dan le bin, koi. Voilà. Kontekstualiz la shoz, hein. Tout à fait. Donc, nou sa fé in romazav o poulé. Ou romèt dan le kontèks, si ou vé bien. Tout à fait. Voilà, exactement, hein. Et donc, bon, rès pa tro koté luil parske la, sa i vol la, hein. Oui, oui. Voilà, voilà. D'accord. Et après, donc, domaz, sa i prop. Voilà, donc, parske a shak foi ou vien, ou na in nouvèl rob. Ah, ben, écoute, si on voit ça comme ça, ben, écoute, oui, pourquoi pas. Ouais, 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 ouais. Chatoyante. Oui, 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 ouais, oui, donc, alors, donc aujourd'hui, c'est Yanis et Sandria, ben, qui cuisinent, et surtout Yanis, parce que Sandria m'a dit que Yanis était un expert dans le romazav. Ah bon ? Oui. Donc, Sandria, nou va voir sa, hein. Ben, nou lé antrin de voir la, on va observer, on va analyser et puis déduire des choses, hein. Sandria la mont ali. Sandria mont ali. La mont ali. Ben, forcément. Voilà. Et bien sûr, nou néna a koté in ti masalé kabri. Oui, ouais, ouais, ouais. Voilà. Hein ? É ke Toto la mont aou ? Ke Toto la mont amoin. Koman i fé ? Toto la an poz la. Hein, Toto la an poz, gard ali la, hein. Ah non, mais forcément, c'est fait avec amour, donc voilà, aujourd'hui, là, on est en train de préparer tous les épices pour le romazav, hein. Voilà, avec les brèdes et tout ça aussi, donc, on a le gingembre de l'autre côté, hein, et le piment, i mèt osi dan le romazav ? Non, on met pas. Pas de piment. On met un petit rougail à côté. Un petit rougail à côté. Ah, ouais. D'accord, d'accord, hein. É ou la vi koman li mani son kouto, gard koman li trap son kouto. Hein ? Ou la vi ? Oui, bonne façon de faire aussi, bonne façon de fonctionner. Ouais, par rapport aux ongles. Ah oui. Ah, sa kol lé zong alor. Voilà, c'est bien trouvé ça. Hein, d'accord, ben, lé bon, lé bon alor. É ou la vi brèd mafane ? Le brèd mafane, tout à fait. Voilà. Voilà. Et puis brèd choutine à l'intérieur, hein. Voilà, brèd choutine un petit peu avec, donc ça va être top, ça va être très bon aussi. Voilà. Et ça, c'est quoi ça, Sandria ? Ça, c'est parti, je vais faire un petit beignet. Des beignets. Beignet de chou. D'accord, parfait. Voilà. Ok. Bon, ben, à tout à l'heure alors. À tout à l'heure. Allez, à tout à l'heure. Ou ariv, ou sa fé konmsa la ? Ben là, je suis aux oignons verts. Ah. Hein, donc, ah, ou donn in ti kou d'min zordi. Je donne un petit coup de main, voilà, comme ça, quand on a le temps. É ou pran la out bag ou bann braslé pou donn le ti kou d'min alor ? Ben, écoute, là, c'est les oignons verts. C'est juste couper un petit peu, je pense que ça gênera pas, hein, donc, non. Sa zènra pa, mont in ti kou le nonb de braslé la, la, dakor. Joli mon petit bracelet, hein ? La ou fé malbar. D'Inde. D'Inde du Nord. L'Inde du Nord. Ah, t'es... D'accord. Ah là là. É ou koup sa konmsa avèk in sizo ? Ben, je trouve que c'est bien comme ça, c'est pratique. Ah. Voilà. Ah, dakor, dakor, dakor. Banna sa nétoy brèd mafane la, hein ? Brèd mafane. Donc voilà, on va regarder un petit peu comment est-ce qu'ils s'y prennent et puis voilà quoi. Voilà, mé c'est une idée pour faire la cuisine façon malgache. Voilà, voilà. Sandria. Sandria, la, sa tri brèd mafane. Oui, là, on va nettoyer, après, on va trier, on va couper. D'accord. Et est-ce que les petits fleurs jaunes, là, ou mèt avèk osi, sa ? Ah oui, on garde. C'est ça qui donne les anesthésies. L'anesthésie, l'anesthésie. Ça anesthésie la bouche et ça donne le goût amer, tout à fait, oui. Ah bon ? Bon, on va voir comment est-ce qu'elles font, là. On va aller dentiste, on prend ça, c'est, ouh, c'est top. Tu vas faire les beignets là, alors, hein ? Oui, là, je vais mettre les ingrédients. Pas encore coupés, hein. Ouais. Je mets un peu de tomate. Un peu de tomate. Un oignon vert, Julie prépare. Ah, faut pas couper, alors. Julie prépare les oignons verts de l'autre côté. Après, le gingembre encore. Oui. Hein ? Là, il faut mettre... Mais où ça passe toute l'après-midi à faire gingembre ? Là, c'est bon. Ah, c'est bon, alors ? Oui, oui. Les gingembre, et les gingembre, on coupe un petit bout comme ça aussi, alors ? Ouais, après, on crase après. Ah, pour écraser, c'est mieux, alors. C'est facile à craser. Ah, ouais, ouais, d'accord. Le poulet revient toujours de l'autre côté. Hein ? Voilà. Bon, ben, on attend un instant, alors. Ouais, attends, je vais faire après, hein ? D'accord. Là, tu écrases l'ail. Oui. Hein ? L'ail, hein ? Avec un joli pilon, là, c'est dangereux. Encore. Encore combien ? Ouais, c'est pas, combien, chef ? Encore trois, quatre. Trois, quatre oignons. Ouais. Oui. Mèt toujour tranpé dan dolo pou... D'accord. C'est les roumaza, vous aimez pas l'ail ? Vous aimez pas l'ail, alors ? Mais ça, c'est son grain de sel. Ah, c'est lui qui a customisé ça comme ça, maintenant, c'est moi les... Ah ouais, maintenant, c'est obligé pil l'ail. Hein ? Oh, nou lé in ti pé an riptir de la, des oignons, hein. C'est bon, là, c'est ça. Ah, nou lé in ti pé an riptir. C'est moi qui plisse les oignons, c'est moi qui pile l'ail. C'est lui le chef. Non, mais aou plis zoignon, c'est lui qui pleure. Et c'est moi qui mange. Toujours les tomates couleur mazave. Ça, c'est pour les beignets. Pour les beignets. Je cherche sel fin. Ou shèrsh sèl fin, tomat, la ou sèl fin. Ouais. Eh, bon, fine asézoné ou ta ? J'ai rajouté un peu de poivre. Poivre, de sel aussi ? Le sel, c'est pas encore. Ah, ouais, il faut chercher le sel, d'accord. Ouais, je cherche le sel, ouais. Hein, que de l'eau, la farine, sel et poivre, et après les oignons verts dessus, hein. Après, ouais, j'aimerais bien que je fais des trucs où, hein, que je fais les mélanges, vous êtes là, c'est comme ça. D'accord, c'est bon. Ok, j'arrive, je reviens. Ça y est, il reste. Et la sèl fin dedans. Et là, c'est les brèdes, là. Oui. Là, tu es en train de nettoyer les brèdes, là. Oui, je nettoie les brèdes. Ouais, les brèdes mafane, c'est fini ? Non. Ah, c'est pas fini ? On va dormir, on a... Après ça, je mets tout, les oignons verts dedans. Ouais. Hein ? C'est mes oignons verts. C'est une pâte seulement à l'eau, hein ? Oui, de l'eau, farine, sel, poivre. Voilà. Et là, les oignons verts, hein ? Je laisse un peu les... Voilà. Et kosa ou mèt dedan la ? Ça, c'est un petit peu d'ail. De l'ail avec poivre et sel. Sel, poivre. Hein ? Sel, poivre, hein ? Ça, c'est pour le romazava, hein ? Pour le romazava, ça. Voilà, hein ? Et là, tu rajoutes encore. Hein ? Et en même temps, un petit peu de tomate aussi. Un peu de tomate. Voilà. C'est comme un chef, hein ? C'est comme ça, les chefs, ils... Les chèvres ? Non, les chefs. Ah, les chefs. Ah oui, d'accord, excuse-moi, je croyais qu'un chèvre, mi donn fo la kou a bann lé chèvre, mais non, un chef, voilà. Un chef. Hein ? Voilà, la pâte est très consistante. Parce que, ouais, j'ai laissé vraiment reposer. J'ai fait depuis hier soir. Hier soir, tu as fait la pâte ? Tu as mélangé la pâte, tu as laissé toute la nuit reposer ? Oui. Ah, d'accord. Après ça, les choux, hein. Après le chou, hein, du chou à l'intérieur. Chou, on met vraiment beaucoup. Ah oui, beaucoup de choux. Alors, ben, et là, le bol, faut faire attention, hein. Vous pouvez même rajouter quelques grains de poivre vert, comme à Madagascar, il y a là. Je pense, il y a ici, oui. Bien sûr, il y a ici. Ah, mais c'est mieux encore. Tu veux que j'aille chercher ? Oui, c'est mieux encore. Ok, je vais chercher poivre vert, hein. Poivre vert Madagascar. Voilà, oui, oui, oui. J'ai planté, hein, de Madagascar ici, oui, oui, attends, attends, je vais chercher. Ah, mais c'est mieux encore. C'est bon. Allez, attends. Non, fine arivé, nou. Ben, fine arivé, bonjour, Jean-Claude. Bonjour, ou lé bien ? Ça va, ça va, bien, ça va, un petit peu en retard. Un petit peu en retard. Mais jamais en retard. Fine arivé. Bien, c'est bien. Ben, lé gayar, alor, masalé la fine prèsk kui. Romaza. Non, romazav. Ah, romazav, d'accord. Oui, le romazav, pa ankor, pa ankor. Ben, mé le masalé osi, hein. Masalé osi. Mèrsi bien pou le kabri. Eh, sé ou la bat le kabri yèr soir, alor ? Sé moin la bat le kabri. Ah, bien bat ali bien fin, alor, hein. Oui. Apré, i ariv, mèt zis dan marmit, toto, toto, i fé kui sa vit fé, ouais. Ah, fini, fini, fini. Anfin, la, atann kui, la, hein. Mé la gout ali dan in instan. Dan in instan, la gout ali. Bah oui, mé la, sa va alé, mi sa rod poiv vèr, moin. Eh, poiv vèr. Oui, parske dan le bégné, bah la, atann fé dé bégné, la, di amoin, alé rod poiv vèr. D'accord. Ah, moin, moin la amenn dé lé toro. De quoi ? Dé lé toro. Ah, dé lé toro ! Kan i di 2 lit, 2 éro. Non, i di ou amenn 2 lit, mé bonpé piès d'éro dedan. Sé in ti boison lokal. Voilà, le lait taureau. Lait taureau, ouais. Le lait taureau. Na bonpé i koné kosa mi parl. Ah bon, dakor, oui, oui, oui. Alé, bon. Alé, ah bin, vien avèk moin, alor. Mé alé, alon. Alé, alon, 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 alon. Ah la, lo pié lé la. Lo pié lé la. Ouais, bin voilà lo pié. Hein ? Poiv vèr. Poiv vèr. Ah, néna mèm atèr la, partou lo poiv vèr, regard, hein. Ah, néna pagay partou lo poiv vèr. Sa lé bien fé. Ouais, ouais. Kas pa bonpé, non ? Kas pa bonpé. Bon, ouais, kasé, mé la, la kantité lé la, lé bloké la. Hein ? Voilà. Néna mèm dé ti flèr blansh. Ah, alor. Hein, sé flèr la osi komestib sa, ok ? Ouais. Hein ? Sé dé flèr komestib, hein ? Voilà. Bin voilà, trè bien. Alon, alon. Alé, alon. Alé, alon. Alé, alon. Alon, alon. Bin voilà, ou la bien mélanzé la, hein, antretan, hein. Moin, mi alé avèk Krishna pou pran lo poiv vèr, hein. Krishna ! Ah oui, bin, Krishna, atann, di bonjour tout le monde, hein, é lo poiv vèr dan son min. Voilà. Voilà. T'as vu, après, il est devenu comme ça. Ah bin oui, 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 oui. Il est devenu comme ça, je peux rajouter un peu de chou. Ah, et tu rajoutes beaucoup, beaucoup de chou à l'intérieur. Ça, c'est pour avoir de la quantité, quoi. Non. Tu sais, quand on fait les fritures, oui, après, tu vois, les choux, dans les pâtes. Ah, là, je vois. Tu vois, il y a plus de choux que pâtes. Ah, d'accord, alors. Il faut donner cette, Lé bon, lé bon, lé bon. Voilà, sinon c'est pas, hein ? Ouais. Voilà. Et puis, il arrive, il arrive. Il est en train de nettoyer, en train de laver le poivre vert, là. Ben voilà le poivre vert. Ah, carrément, non. Ben voilà, on est allé chercher dehors, hein. Ah ouais. C'est du poivre vert qu'on a planté qui vient de Madagascar. Putain, mais sérieux ? En fait, là, si je te dis un secret, tu dis à personne. Regarde ça. Hein, on était à Tamatave, oui, avec Calix, il y a quelques années de ça, hein. Oui. Et Calix a pris un petit plan. Hein ? Il a amené. Il a caché dans sa valise. Mi di ali konmsa, Calix, non, ça se fait pas, la douane va avoir des problèmes avec la douane, hein. Non, il a sorti même. Èl la arivé, la plant sa dan la kour laba, é gard lo gars la, lé bloké, bloké tout le temps. Eh, sa, pa vré, sa, Madagascar. Ouais, poivre vert, hein. Ah ouais, franchement, on va mettre ça dans les... Voilà. Mais par contre, il faut comment ? Il faut beaucoup. Faut égrener, il faut égrener. Il faut quoi ? Il faut un ou deux ou... Ah, il faut deux, deux au moins, hein, minimum, deux. Après, il faut écraser. Mais le goût est bon, ça, hein ? Ouais, non, faut pas écraser. Ah, mais comme ça. Oui, comme quand tu fais un steak au poivre vert, là, comme ça, là. Ah ouais. Hein ? Voilà. Julie, viens voir ça. Alors, viens regarder un petit peu le résultat, hein. Alors, donc, Sandra, tu as utilisé mes oignons verts, les petits oignons qu'on a fait. Alors, donc, comment tu as fait ton mélange ? Après, je mélange, je mets quoi, tomate. J'ai raté un petit peu. Ah, t'as raté un petit bout, c'est pour ça. É la, li vien rekomans pou li. Bon, ben, rekomans, sé pa ke le téléspectateur la pa suivi osi, alor, hein. Attends, tu vois, j'ai mis les oignons, tomates et les choux. Après, j'ai rajouté sel, poivre, hein. Parfait. Oui. Et tu as mis un petit peu de béchamel aussi ? Là, j'ai mis un petit peu, non, j'ai pas mis, non, juste c'est un, quoi, c'est un farine avec de l'eau. D'accord. La farine avec de l'eau. Vous l'avez vu, Krishna ? C'est bon pour faire baigner le chou. Mais vous allez goûter, c'est franchement... Non, ça a l'air très bon, Sandria. C'est quelque chose de rapide aussi à faire, hein. C'est rapide et puis tu sais, c'est quelque chose qui remplit le ventre à midi. Par exemple, tu manges ça avec, je sais pas moi, un petit bout de viande, un truc comme ça, ben c'est bon, quoi. Une salade, c'est très bon. Parce que c'est des légumes, tu vois. Voilà. En plus, il y a beaucoup de choux que, il y a plus de choux que la farine. D'accord. Ouais. Et avec ça, poivre vert Madagascar. Ah oui, Sandria, si nou tonm la dsi, ke nou krok sa dan le bégné. Ah, bon, sa. Ah bon ? Sèt-la, sé La Rényon, sèt-la. Sèt-la, sé La Rényon. Sé La Rényon parske la plant La Rényon. Ouais, la plant La Rényon. Non, mais c'est ça. Mais il vient de Madagascar. Non, c'est du poivre vert qui vient de Madagascar, mais planté à Bassin. Bassin Labou. Bassin Labou. Voilà. Ici, il y a tout ici, hein. Il y a tout ici, ouais. Kanal Austral, il y a tout. Exactement. Ah ouais, franchement, c'est... Allez, je vais démarrer. Alors, tu as un invité qui vient d'arriver. Oui, c'est Balit. Oh, Chocho. Balit est là. Balit est là avec nous aussi. Il va mettre l'ambiance. Ça, c'est son, comment ? Et François, tu vois, il a dit que Valide est là, hein, il chante au Chocho et il va mettre l'ambiance chaud. L'ambiance chaud. L'ambiance chaud. Chaud. Hein ? C'est l'ambiance chaud. Au Chocho, l'ambiance chaud. Ouais. Pour l'instant, c'est un beignet chaud dans la bouche. L'ambiance beignet. Ah oui, c'est dans la bouche. Mais un beignet chaud, hein, dans la bouche. Hein ? Un beignet chaud, hein. Un beignet chaud. Ouais, pour faire l'ambiance chaud. Ah, faut faire attention, parce que beignet chaud, beignet chaud. Ben voilà, voilà. Eh, peut-être un chaud aussi tout à l'heure, qui sait. Voilà, le chaud. Aussi, ouais, ouais. Ouais. Non, mais le chaud, il faut attendre quand ma pa o kouran, parce qu'il y a pas le chaud ici. Si on passe à la boule, après le chaud, hein. Tout l'heure, le froid, hein. Voilà, hein. Tant que c'est pas un saut. Donc, oui. C'est pas un saut. Non, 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 c'est un chaud. C'est un chaud, c'est un chaud. Voilà. Lé venu, lé venu konmsa, hein. Ah, sé bien. Ouais. É la, li gingn in zoli koulèr, sé koulèr konmsa ke mi vé osi. Ouais. Ouais, parske i fo, ouais, le gou, oui, mé i fo avoir osi in... É Madagascar, on vann sa o bor de la rout. Oui. Hein ? Ouais. Sur le bord chemin. Oui. Hein, sé pa sa, kaka pijon ? Non, sé in ot shoz. Ah bon ? In ot shoz. Non, non, parske nou, dernièrman, ou la pa vu a la télé, Mala ki la fé lémision Kaka Pijon. Oui. Hein, Kaka Pijon, tu as vu l'émission Kaka Pijon chez nous ? Avec Mala. Non, sé pa parèy. Ouais, sé pa parèy. Sa, sé bérishou, sé... É le kaka pijon, sé pli pti. Oui, sé konm in kaka pijon. Sé konm in pat, hein. Ouais, ouais, ouais. Mé sé, ouais, sa osi sé bon, par kont, mé moin, ouais, le kaka pijon. Kaka pijon, sé avèk pistash ? Non, i mélanz tout. Tout, tout. Ouais. Sé pa, i pas dan la mashine, pat la, mé i fé déza asézoné. Tu vois ? Ouais, ouais, ouais. Koman dir sa ? Sé asalé. Voilà, salé. Sé pou lapéritif, pou boir in kou avan. Voilà. Apré, i pas dan luil sho. Voilà, hein, voilà. Mé sé pa, sa sé bégné shou. Bégné shou. Oui. Mé a Mada, néna sa, pétèt pa partou, hein. Ouais. Mé a Mada, néna sa. Moin, la gouté sa la promièr foi, sété an 2000, non, 1995. Ah bon ? Oui, sété a Tana ke la gouté sa la promièr foi. Ah bon, dakor. É toi, tu viens de Tamatave, toi ? Ouais, moin sé provins Tamatave. Tamatave, dakor. Mé sé zis a koté ma mézon. Tou lé soir, la dam, èl i fé, mé tou lé soir, j'achète. Ah bon, dakor. Mé sé la ke la poz késtion a la dam, la di koman i fé. Apré, èl la donn amoin lé rosèt. Ah, super. Apré, la fé shé moin apré. Et voilà, maintenant tu peux faire chez toi après. Voilà. Apré, moin, la di, bon, sé lokazion, mi dékouv osi vous, hein. Voilà, ouais, voilà. É lé zan ki rogard Kanal Austral. Voilà, on fait la cuisine malgache. Voilà. Hein, c'est bien. Mé sé rosèt ki sort a Madagascar. Voilà. Ouais. In foi, la fé sa dan la sal mésyé Anis, hein. Ouais. Anis, la fé sa é lé zan la èmé. Ouais, la di avèk li, si tu veux que je rajoute ton apéritif à mon truc, ouais, é lé zan la demandé. Ah bon ? Lé zan la di, mé sé ousa i sort sa ? La di, sé moin ki la fé. Mé lé zan la èmé konmsa. Mé bon. Sé pou, la, mi dékouv lékip Kanal Austral pou gouté mon bégné shou. Voilà, voilà. Ok. Alors, comment ça va ? Ça va bien. Ça va. Eh, comment tu t'appelles encore ? Balita Ochocho. Balita Ochocho. Ochocho. Eh, rappelle-moi un petit coup, comment on faisait ça, Ochocho, là ? En fait, là, Ochocho, c'est une fusion entre le salegy et le mogodro. Le salegy, il vient dans le nord de Madagascar. Voilà. Et le mogodro, il vient de Mayotte. Mayotte, ouais, ouais. J'ai fusionné ces deux styles. Ouais. C'est là que j'ai créé le Ochocho. Ochocho, hein. Yes. Ah là là. Et tu arrives à le faire tout de suite comme ça, là ? Non, non, mais là, je vais aller chercher parce que, au fait, là, j'ai fait ça avec le clavier. Ah ouais, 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 ouais. Mais du coup, bon, on va essayer de faire avec la guitare, quoi. D'accord, d'accord, d'accord. Voilà. Voilà, ok. C'est ça qui fait l'artiste. Ben voilà, exactement. Tu peux passer d'un instrument à l'autre. Mais en tout cas, je suis bien accueilli au Kanal Austral. Ah, c'est normal, c'est comme ça ici, chez Kanal Austral. Ouais, mais voilà, quoi, c'est avec grand plaisir que je suis là. Ah, merci, merci. Voilà, l'accueil, il est bien, il y a à manger, il y a à boire, il y a toute la famille, il y a tous les artistes. Voilà, voilà, voilà. Bon, ben, malgré le crise sanitaire, voilà, ben, on vit toujours, nous, l'artiste, quoi. Bien sûr, bien sûr. Voilà. En tout cas, c'est pour commémorer un petit peu les 61e année de la fête de l'indépendance malagasy. Ah, en plus, en plus, parce que déjà, Kanal Austral, il fait des choses pour nous Malgaches, ben... Et on est diffusé sur toute Madagascar. Ah bon ? Bien sûr. Ben, tous les Malgaches que nous voient là actuellement. Ben, dans ce cas-là, malgré la date est déjà dépassée, je souhaite bonne fête à tous les Malgaches dans le monde entier, parce que Kanal Austral, je vois, c'est dans tout, oui, oui, on est diffusé beaucoup. On est diffusé même en Afrique, au Togo, au Sénégal aussi, on est diffusé. Dans le monde entier, ben, j'ai pris l'occasion de souhaiter tous les Malgaches, quoi. Voilà. D'accord, alors, ok. Bon, on te verra tout à l'heure, alors, hein ? Ouais, bon, ben, c'est avec plaisir. Voilà, voilà, un petit show. Un petit show, un petit show, un petit show, hein. Et puis après, une petite interview avec moi directement pour qu'on puisse se parler un petit peu tous les deux. Ouais, c'est pas grave. Hein ? On va parler un petit peu tous les deux. Oui, mais c'est parce que l'artiste, en fait, là, c'est grâce aux médias qui fait l'artiste. Ah, d'accord. Voilà, parce que c'est pas tout le monde qui a l'occasion de voir l'artiste en face. Ouais, ouais. Mais c'est le talent aussi qui fait l'artiste. Ouais, c'est le talent, c'est le talent. C'est une des conditions, comme on dit en bon latin, sine qua non. Ah oui. Si c'est pas ça, non, on peut pas. Ah, ben voilà, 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 voilà. Pas de talent, pas d'artiste. Mais c'est avec le talent, on touche tout le monde. Voilà. Il y a des messages à passer. Il y a de l'ambiance, voilà, la fête. La musique, c'est la fête, quoi. Voilà, exactement. Voilà. Bon, bah, à tout à l'heure, alors. À tout à l'heure, ouais. À tout à l'heure. C'est bon, hein ? La pâte est bonne. Regarde les, comment ? Légumes. Il y a beaucoup de légumes. C'est ça qui est bien. Et la pâte est très bonne et bon appétit à moi. Là, c'est bon, on attaque tout le mazave, alors. Oui, là, on va commencer, là. Donc là, on va remettre un petit peu d'huile pour out poulet, tout là, fait revenir. Hein ? Voilà. Et là, les oignons, hein. Hein, c'est avec sangria. Mais ça, c'est un mazave créole, ça, non ? Ben, ma mèt in ti toush kréol dedan. In ti toush kréol, hein. Ben. Mais à la base, ça reste quand même un romazava, hein. Ben. Ou va gingn jijé apré. Sa ma gouté. Ben. Hein, bon, alors, hein. La, kan ou démar ali la, hein. Kan ou démar ali la, mé nou na linprésion ke sé in kari poulé, sa fé konm in kari kréol, hein ? In ti pé sa, oui. Parèy, hein ? In ti pé sa, oui, exactement. In ti pé sa, hein ? Voilà. Je mets en pause. Ah, mets-toi en pause, mets-toi en pause. Ouais. Alors, Atchotcho, dis-moi, tu le connais depuis longtemps ? Ah ben oui. Pourquoi tu l'appelles Atchotcho ? C'est pas son nom, ça ? Ah, parce que son chanson, Otchotcho, là, c'est une chanson internationale. Ah, d'accord, alors, là, il a fait tour du monde, hein ? Tour du monde. Un peu partout, ah oui. Ah ouais, comme le romazava. Le romazava aussi a fait le tour du monde, non ? Au fait, là, ça, c'est culinaire malgache, le romazava. Le romazava, en fait, il y a plusieurs variétés. Ouais. Il y a avec poulet, poisson, la viande, bœuf. Ouais, ouais. Voilà. L'agneau. Après, on met les brèdes mafane, tous les brèdes, tu peux mettre dedans. Mais par contre, pas beaucoup d'huile, beaucoup d'eau. Beaucoup d'eau. C'est un bouillon, hein ? Ouais. C'est un bouillon à la base, hein ? C'est ça, hein ? Un bouillon, hein ? Voilà, voilà, voilà. Et dis-moi, t'as vu comment les filles, ils ont toujours des lunettes noires et toi, t'as pas de lunettes noires, toi ? Non, en fait, là, non, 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 ça, c'est... Tu rigoles, toi ? Non, les princesses. Ah, c'est moi, les princesses. En fait, là, pourquoi ils ont mis lunettes noires ? Oui. Leurs yeux, c'est pour leur chéri. Ah, d'accord. Donc, on enlève ça que le soir. Que le soir. Le soir, on enlève la lunette. Mais moi, en fait, c'est lunettes de vue. Ah, d'accord. J'aimerais bien te mettre lunettes noires. Ah, d'accord. Mais moi, je vais regarder bien, en fait. Toi, c'est le contraire, c'est le soir que tu mets les lunettes noires. Le soir, je mets pas lunettes noires, moi. Moi, je mets ma lunette de vue, pour ça, je vois bien. Ah, d'accord, d'accord. Yannis, faut pas rajouter rien encore dedans, là. Non, la, ma mèt in ti pé lay dan le romazava. In ti pé lay, on va rajouter, hein. Voilà, pa vit, parske, voilà, tann parl de lunettes, tu comprends. In pé lay, in pé de sèl, in pé de poiv. Voilà, hein, voilà, voilà. En tout cas, oui, je tiens à féliciter ce monsieur. Oui. Yanis, c'est un créole, il fait romazava. C'est fort. Ouais, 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 ouais. Ouais, ben, ça reste tout dans le culinaire, hein. Bien sûr, bien sûr. Ouais, Madagascar, La Réunion, c'est pareil, quoi. Voilà, voilà, hein. Et là, c'est quoi ? Ça se partage. Voilà, ça, c'est quoi, ça ? C'est gingembre, hein ? Mais beaucoup de gingembre, alors, dans le romazava, hein ? Et là, il met en deux parties, le gingembre. Deux parties en plus. Ça, c'est comme massalé dans le, pou bann malbar, ça, alors. Ben, une partie, mi mèt konm fé mon poulé, mi rousi ali. Ouais. Apré, lot parti, mi mèt konm mèt mon brèd. Faut mettre brèd après, hein ? Là, kan ou rousi ali, là, hein ? Là, ladan, na zoignon, na lay, na zinzanm, oui, é de sèl, poiv, la té mi kan ou fé rovnir le poulé, hein. Oui. Voilà, exactement, hein. Donc, voilà. In romazav, mé, hein, Yanis, oui, bann Malgash i rogard anou la, parske ou koné Kanal Austral, on est diffusé dans tout Madagascar, hein. Ah bon ? Oui, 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 et en direct, et aux mêmes horaires. D'accord. Banna sa pari avèk nou in ti pé la, non ? Ben, mi pans pa parske si zot i gout, si lokazion ki vien shé ou in zour, ben, zot va gouté, zot va voir ke pétèt zot va trouv in ot manièr, in ot gou, mé agréab touzour. Voilà. Parske la kuizine lé inivèrsèl. Bah oui. Alors, Bernard. Ouais, ben, osi son viann avan, apré i mèt son romazav, alor. Ouais, parske zénéralman, lé Malgash i fé pa rovnir la viann avan, hein. Mèt tout andan. Zénéralman, non, hein. Moin, mi préfèr fé konmsa parske la, moin la gouté osi, la fason malgash lé bon osi. Mé apré, moin, sé ke la fason ke ou voi ali apré. Fo pa la viann la krazé, fo ki rès prézantab. Ouais, ouais. Bon. Voilà, la, ou rajout lé tomat dedan. Mé sé vréman in kari kréol, la. Hein ? Sof k'ou mèt pa safran, hein, ou mèt pa... Oui, mèt pa safran, mèt pa zinzanm osi. Zinzanm, ou la mèt bonpé, hein. Donk voilà. Hein ? É la, ou étal ali bien konmsa. Bien étalé. É la, lès kui in pé tomat. Mé apré, lo tomat, sak mi yèm osi, li donn in koulèr osi dan lo kari, dan lo mazar. Dan lo, ouais, oui, ou la tronpé. Ouais. Ou la di in kari. Hein, ou la vi ? Ah, ou sa mèt amoin. Ah la la, azala. Konmsa i di an malgash, hein ? Azala. Lé gars osi, lé gars, koman sa, koman i fé ? Mé pou linstan, sé in kari kréol, hein. Ouais, mé égzaktoman konm in kari kréol, sof ke la poin safran. Safran. Mé li la mèt in bon ti pé zinzanm, se moun dedan, hein. In bon ti pé zinzanm, hein. Zinzanm, sé bon, sa, hein. Zinzanm, sé bon, sa, bin. Toto i koné, li. Koné La Rényon. É voilà, i rajout dolo. Hein ? É mintnan, sé dolo. Parske in bon romazav, sé in bouyon. Ah, dakor. Ouais. Mé zinzanm la, finalman, sé in éléman, sétadir in légim, mé li pé donn aou léshofman, ouais, mé sé in médikaman kan mèm. Ah, dakor. Donk, dan bonpé de meni, bonpé de meni i mèt ali dedan, hein. É la, i lès ali bouyi in ti pé, oui, dolo, hein. Ou lès ali pran in ti pé de shalèr, ke li mont omoin a 60 dégré, hein. Égzaktoman. É ke na lé bil i sort. Ou la vi, mi koné zafèr. Hein, ouais. Ou sé in kuizinié osi, Jean-Claude ? Ouais. Non, mé laba, la, nou sa, koman, gro bazar ? Gro bazar. É laba, i fé gro bazar. Oui, gro bazar. Gro bazar. Gro bazar, pa gro bazar. Laba, gro bazar. Isi, sé gro bazar. É, gro bazam. Hein, gro bazam. Gro bazar. Gro bazama. Gro bazam. Ah. Sé bon, la ? Komans, oui. Komans bouyi, hein ? La, i mont an ébulision, la, hein ? Krishna, koman sa lé bon, la ? Lé bon. Hein ? Étinn. Fé étinn lo fé, pankor ? Sa va étinn, hein ? Ay, bon, sa. Ay, bon, la. Lé bon, dan in ti linstan, nou manz alor. Hein ? Nou atann lo romazav, apré nou manz. É la, ou rajout lo brin d'shotine dedan, hein ? Shotine dedan. Voilà. Ou manèv ? Donn in ti koudmin. Sé lo brin d'amèr, la, ke ou mèt dedan. Apré, la, sa li désann in ti pé. Ouais, lès désann in ti pé, bin. Hein ? Sa li désann in ti pé. Ou kouv ali pou désann ? Non, oui, la, ou lès konmsa, hein. É la, lo brin d'mafane lé la. Ou sa rajout lo brin d'mafane in instan, hein. Mé o fèt, sak moin la apri, sé ke lo romazav, i mèt, ou pé mèt lo brèd osi, brèd morèl dedan, ou pé mèt, pé inport lo brèd, ou pé mèt bonpé de brèd dedan. Ouais, brèd. An fèt, sé in bouyon avèk in viann dedan, hein. Dakor. Apré, la baz mèm de sak moin la apri, la baz mèm, lo prinsip, néna lo brèd mafane. Sé li lo tradisionèl mèm, an fin de kont. Sé konm si ou fé in masalé, ou mèt pa masalé dedan. É si ou fé in romazav, ou mèt pa brèd mafane dedan, sé pa in romazav. Sé pa in romazav. Voilà. La, ou rajout lo zinzanm dedan, hein. An tou ka, nora in bon gou de zinzanm, hein. Ouais, lo prinsip, aparaman, la fason lé Malgash, sé vréman lo zinzanm. Ouais. Lo zinzanm ki... Ah oui, oui. Ah oui, sé in bouyon. Lo prinsip d'in romazav, sé ke li lé an lo, hein. I rajout ankor in pé dolo, hein. Fo bien la sos, hein. Fo la sos, hein, voilà. La, out brèd la fine bien désann la, alor, hein. Désann, hein. Ah ouais, ouais. La, i sanm bien in bon bouyon, hein. É la, ou sa rajout out brèd mafane dedan, hein. Brèd mafane dedan. Voilà. François, sa, sé in afèr k'ou yèm, sa, brèd mafane la ? Ah, mi ador. Ou manz ali kru, ouais. Ah, moin, mi manz ali an brèd, an ninport. An ninport, hein. Ninport. Bonjour, monsieur. Hein ? Monsieur Schaff, koman sa va ? Ah, bin, ékout, lé la mèm, lé la mèm. Lé la mèm, lé la mèm, hein. I ariv, i ariv. I ariv la, alor. É i tien debout. I tien debout. Mé bon, an tou ka, zordi, sa manz in romazav. Romazav. Mi oi ali la, dirèkteman la. Ouais, fo pa shanzé, hein. Fo pa shanzé, parske sa, sé in afèr ou koné bien. Oh oui. Hein, konbien d'tan ou la rès a Mada, ou ? Ébin, ékout, moin, déza, moin té a Mada, en 1972, juste avant la Révolution. Oui. Donc, voilà, lé pa d'aujourd'hui, hein. Ah bah ouais, ouais, ouais. Et puis après, ben, ça fait 40 ans que moin lé laba tout le temps, quoi. Tout le temps. Tout le temps, tout le temps. D'ailleurs, une musique qui ressort. Hein, nou va voir out mizik cette semaine et la semaine prochaine encore sur Kanal Austral, mais je veux dire que dans out mizik, on a toujours cette connotation, comme on dirait, malgache. Sur tous les sonorités. Sur tous les sonorités, c'est ça, c'est valiha, accordéon, voilà. Puis les rythmes, hein. Voilà. Les rythmes, hein, donc, et la cuisine. La cuisine, bien sûr. Comment vivre à Mada sans manger la cuisine de Mada, hein ? Vous connaissez, c'est ce que mi di, mi éséy donn à ma musique une odeur, une couleur de cette poussière rouge là, tu vois, la terre rouge là. Ah, la terre rouge. Mi éséy donn ali cette couleur là. D'ailleurs, ça s'appelle la Grande Terre. La Grande Terre, la terre rouge. La terre, l'île rouge, l'île rouge. Ben. L'île rouge. L'île rouge. Voilà, voilà. En tout cas, ou lé abiyé en rouge. Et bien entendu, mi fé un gros plan dessus aux couleurs de Madagascar. Hein ? Ben, écoute, même au quotidien, hein, c'est, moin lé, mi doi èt 50 % malgache, hein, donc, ah bon, sûrement. Voilà, 50-50. 50-50. 50-50. Toujours dans la restauration aussi, toujours un petit peu dans l'hébergement, ou bien sûr un petit peu moins ces derniers temps ? Non, non, malheureusement, la restauration, elle est terminée. Ben, koné, moin, mi té fé que de l'événementiel, hein, donc, malheureusement, avec la crise sanitaire à côté. La crise sanitaire est passée par là. Ouais. Et puis, ben, de toute façon, d'autres orientations, beaucoup plus musicales. D'autres orientations aussi, hein ? Beaucoup plus musicales. Plus musical, alors, actuellement, hein, voilà, hein. Une passion plutôt qu'un métier, ou bien sinon un métier aussi ? Alors, une passion que moin lé en train de transformer en métier, malheureusement. Mi di bien malheureusement, parce que quand ça devient un métier, enfin, alors on va essayer de garder quand même un maximum de plaisir, hein, ouais, ouais, bien sûr, et de garder le maximum de passion, parce que comme mi di tout le temps, hein, néna certains la u un don de vocal, d'autres un don technique, d'instrumental, et moi, mon don, c'est la passion. C'est la passion. Donc, nou va exploiter. D'accord, d'accord. C'est comme le fruit, ça, le fruit de la passion. Il y a Sandria là-bas qui arrive avec toute sa passion aussi, hein. Mais là, on sait pas si c'est le fruit ou bien si c'est vraiment de Madagascar, hein. Là, c'est bon, là, hein, on a rajouté le brèd mafana, hein, et là, on laisse cuire un petit peu à l'intérieur, hein. Oui, là, maintenant, on va laisser réduire. On laisse réduire, hein. Mijoter, comme on dit. Mijoter, hein, mijoter, parce que c'est un plat qui, voilà, hein. Je vais faire un plan sur le bouillon. Voilà, on va laisser mijoter comme ça, hein. On va voir avec la... Ouh là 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 là. J'arrive, j'arrive parce que... Ouh là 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 là. Comment tu dis ça ? Ouh là là ? Ouh là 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 là. Moi, je dirais azala. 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 Ça, c'est mieux, hein. Mieux que je fais. C'est pas vrai, tu as pas honte ? Non, j'ai fait pitié. Tu as pas honte ? Oh non. Eh, il faut dire les choses comme il est. Voilà. Mieux que je fais. Ah bon ? Vraiment. D'accord, d'accord, alors. La couleur, ça se voit qu'il y a bon goût. Ah, d'accord, lé bon. Ah ouais, franchement, t'es... Ok. Ben, lé bon, ben, écoute, dans un petit instant, on est prêt à manger. Il y a encore d'autres choses à faire là, Yanis, non ? Non, là, c'est bon. On va faire un petit rougail avant, hein. Un petit rougail ? Un petit rougail, un petit rougail comment ? Une petite sauce d'oignon. Oui, i pas avèk sos zoignon, sa ? Sauce d'oignon ? Ben, une sauce d'oignon. Avec la sauce d'oignon, alors, hein ? Ah. Mé bon, alors, kisa i fé sos zoignon, zot dé la ? Ah, ou mèm ? Oui, ma femme. À la sauce malgache ? Ben non. Non, à la sauce gas. Exactement. Exactement. Lé bon, alors, ok, à tout de suite. Ben voilà, avec le romazav, tout est bon. Hein, on peut y aller là maintenant, non ? Je pense. Ça va ? On goûte le sel, tout ? Mèt madam. Mèt madam pou gout le sel ? Ben, ah bon, alors ? Ah, c'est elle qui finalise tout ça. C'est elle la goûteuse. C'est elle qui finalise, hein. Ah, d'accord. Bon, ben, ok, alors. L'odeur, i di amoin ke normalman, lé bon. Ah, c'est bon, alors, hein ? Tout est bon ? Ben, Bernard va nous dire. Bernard, goûté ? Au romazav ? Attends. Sully, ou la gout le romazav ? Sa gout in instan. Sa gout in instan ? Bernard fini avan. Eh, le goût est bon ? Super. Tsara bé. Tsara bé. Mé mi fé konfians Bernard, alor. Mé néna fé la boush, kosa sa ? Ah ! Brèd mafana. Brèd mafana. Mafana bé. Lé sho. Hein ? Lé sho, anfin, oui, mafana. Kosa sé bèl la boush konmsa ? Sé bèl la boush konmsa. Oh ! Atann, donn sa gout in kou, hein. Gout in kou. Atansion out boush, hein. Sinon, ou ariv la, out kaz la, hein. Alexis, in kou, épi out ti tou, va di konmsa, ou san bouk la i sort. Alexis, moin lé la, moin la. Hein. Ah. Lé bon ? Lé bon. Tsara bé. Tsara bé, tsara bé, romazav. Ah, sa, wazala, eh. Ah, wazala. On va manger, là, on va manger deux plats. C'est bien bon, c'est bien bon. Hein ? Bien bon, c'est bien bon, c'est bon, c'est bon. Ah, première fois, mi gout sa, mé lé trè, trè bon. Ouais, très bon. Première fois. Ah. Ok, alors. Bon, ben, écoute, la fine tinn do fé. Non, la pankor étinn de fé. Ouais, i fo étinn. Vas-y. On peut éteindre le feu ? Bah, lé bon. Alors, pour éteindre le feu, on va prendre quelqu'un qui sait éteindre. Qui sait éteindre le feu ? Voilà, lé bon. Ok. Sylvie, ou mèt kouvèrtir dési, alor. Ah, kouvèr la kouvèrtir. Ah, ou kouvèr ali, apré lé bon. É apré, on va manzé. Qu'est-ce qu'il y a ? Ah, ça anesthésie la bouche. Ça anesthésie la bouche. Ah, je sens plus ma langue. Ah bon, on peut t'arracher le dent, là, là. Ouais, on peut y aller. Ah, c'est bon pour les dentistes, ça, hein. C'est bon pour les dentistes, hein. Ah, ça, Brèd mafane. Ah, ça, ah là là, les affaires. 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 Bah oui. Ça t'a pas anesthésié la bouche, là ? Ah, mais un petit peu quand même, c'est pour ça qu'on est parti boire de l'eau. C'est excellent en tout cas. Bah, bravo aux cuisiniers, bravo à Sandria. Et ben, bon appétit à tout le monde et encore bonne fête, hein, bonne fête nationale à Madagascar et plein de bonnes choses. Bonne fête, non, c'est pas fête nationale. D'indépendance, mais pas comme si nationale. C'est pas pareil. Fête de l'indépendance. Voilà. Mais crie pas, pourquoi tu cries ? Crie pas, non, mais pèr ou tronp. Non, faut être zen dans la vie. D'accord, lé bon, lé bon, mé lé zen, hein. Alors, bon, n'est-ce pas, François ? Fête de l'indépendance de Madagascar. Fête de l'indépendance. 1960 jusqu'à 2021, ce qui fait 61 ans. Voilà, té ou gingn kalkilé. J'ai bien appris ma leçon, monsieur. Allez, voilà, ok. Allez, on se retrouve. Bon, ben, on se retrouve. Gros bisous à tous. À la semaine prochaine. Bye bye. Saotra tompoko lahy, tompoko lahy. Merci. regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.